Dari bagian mesin, mobilnya juga sudah melakukan perubahan. Terutama yang kelihatan adalah menggunakan air filter di sini dengan selang ini menggunakan Samco nih mereknya. Dan yang terlihat di bagian depan mobilnya jelas sudah menggunakan radiator dari Koyorat nih. Dan ini juga udah electric fan. Wah, itu penambahannya. Dan di bagian sektor mesin ini ada grounding untuk audionya. Wah, dibuat rapi. Sampai niat dibuatin akrilik seperti ini nih guys.